Baik, dunsanak pandanga, masih kami pancar luaskan dari kawasan Jalan Raya Negara kilometer 7, Tanjung Pati, Haro FM, radio kito basamo. Pai mamikek si buruang bondo, kironyo tapikek buruang katitiran. Basuo baliak kito di udaro, dendang maso kini ka kito dangakan. Alhamdulillah, dunsanak pandanga, sarupo janji Bang Fadil tadi, untuk kebersamaan kito selanjutnyo mulai pukul 8 malam sampai ka pukul 10, program Dendang Maso Kini Haro FM Malam, tentunyo basamo lagu-lagu Minang terbaru Top 20. Silakan, sanak bisa bakandak lagu, bisa bakirim salam melalui layanan telepon on air Radio Harau di 082386041918. Disapo sado pandanga. Lai monitor di frekuensi kito di 103,6, atau yang memantau siaran kami via streaming atau di YouTube, dapek salam manis dari Bang Fadil, ya. Salam manis dari Bang Fadil yang juo manis gitu, ya. Wow, ya. Teteo. Anggap salawat manis dulu ya. Walaupun sabananyo paik ya. Bantuak paik, iduik paik. Sansai badan. Mangawali acara kito dunsanak lah dihadirkan lagu pambuka dari Elda, judulnyo Putuih Tido Panyambuangnyo, spesial untuak dunsanak di malam hari kini. Dak lamo-lamo dunsanak, jo ngucapkan bismillahirrahmanirrahim. Bang Pade tarimo panelpon yang partamo, 082386041918. Silakan diulang kembali sanak ya. Nah, konyo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Harau FM. Radio Kito Basamo. Betul, dari Anas di Gaduik. Eh, Pak Anas kironyo. Ah, iyo, Bang Fadil. Baa kaba, Pak Anas? Ah, lai sehat, Bang Fadil. Alhamdulillah. Ah, Bang Fadil, bah? Lai cando itu je, Pak Anas. Ah, lai. Iya. Sama-sama sehat, ya? Alhamdulillah. Di ma Pak Anas kini ko, di rumah? Ah, di rumah, Bang Fadil, jo Pak Zul kini, wah. Eh, sarang jo Pak Zul kini tu? Kami monitor jo Pak Zul baduo, wah. Den, den, den. Salam tu, Pak Zul. Ah. Apo, Pak Zul? Ndak ado, Pak Dil. Apo nan ndak ado, Pak Zul? Ndak ado banyak, Pak Dil. Olah sungka, Pak Zul. Ah, Pak Dil. Pak Dil. Pakai bunyi radio saketek, Pak Anas. Ah, lai, Pak Dil. Storing jo ka radio. Ya, jo rakik radio. Babao radio kalua yo, Bang Fadil, wah. Itu bona dek mandanga radio, ya. Itu kami nang monitor nak mangecek, Bang Fadil, lah. Ah, babao kalua. Iyo. Ah, monitor kito di lua tu panas. Oh, apa tu kan? Ah, jadilah, kito jebol kini kan. Di luanyo di ma kini ko, di laman gitu? Ah, di laman, Bang Fadil. Di laman, ya? Iyo. Ya, sangko ko di lua ma lo gitu, ha? Eh, tak ada di luar nagari, dia, Bang. Mato di luar nagari, kan? Iyo. Ah, Radio Harau kini lah sampai ka luar nagari, Pak Zul. Sampai, Pak Zul. Lah sampai luar nagari kini, jan salah-salah leh Radio Harau. Alah makan malam, Bang Fadil? Alun leh, Pak Anas. Oi, apo lo leh, ko, leh tak kabar, ko nak makan malam ko. Ndak. Santai lai, Bang Fadil bali nasi. Oh, iyo. Iyo. Soalnyo nak ado mantan tu. Ah, macam tu lah jadi, Bang Fadil lah, mantan nasi tu. Kan itulah. Tapi kalau lah dapek pun ndak lo suruahnyo mantan nasi doh, Pak, ya. Iyo, iyo. Nyo masak sajo nyo. Barek lo karajo yo beko sampai mantan bagai. Ah. Jadi yang ma lagu dek Pak Anas? Nah, sampai lagu lah cicik dek Bang Fadil tu. Onde, basabuik jo cicik baru tu. Iyo, nak jaleh pulo baru dimintak, wak. Hari Parintang, Elsa Pitaloka, Bacinto Dalam Mimpi. Sia nan mintak kini, Pak Zul, Pak Anas kini ko? Ah, kalau di kami gitu, Fadil. Kalau di awak tu, Gara Bagarah tu nan balalu, ah. Gara Bagarah lah. Iyo. Oke. Jadi Gara Bagarah lagu ya. Boleh ya? Ah, kirim salamnya untuk Bang Fadil samo. Terima kasih. Ah, tu Ido di Simpang Kapuk. Ah, tu Daman Leo. Daman Leo. Ah, tu Daza di balakang Balai Kandi. Jadi. Ah, tu Abang Ai. Ah, tu untuk kami kita, jadi agak demam saketek, Bang Fadil. Di ma beliau? Di rumah? Ah, di rumah, patang kami pai manengoknyo di rumah. Jadi. Ah, jadi kini dak dapek kaba, Pak Zul dah sehat, bah. Ya, mudah-mudahan kita doakan saja, mudah-mudahan sehat kita. Ah, iyo, Bang Fadil. Ya. Ah, itu saja, Bang Fadil. Adi, tarimo kasih banyak, Pak Anas, Pak Zul. Alah, Bang Fadil. Alah, ditunggu lagu ya. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Pak Anas di Gaduik, ado Pak Zul di belakang, lagu dari Rayola jo Daniel Maestro, Gara Bagarah. Silakan penelpon yang kedua, masih di 082386041918. Assalamualaikum. Salam. Harau FM. Radio Kito Basamo. Iyo. Baa dek golak lo. Abang galak ko dek baleh golak? Ma lo bang golak, dak ado bang golak dah. Jo sia bang pado kini ko? Jo Wewen, Bang. Wewen? Yo. Wewen di ma, Wewen? Batusangka, Desa Ampalu Kecil. Wewen di Batusangka, Desa Ampalu Kecil, gitu? Ya. Onde jauah Wewen kironyo. Manga Wewen di situ? Rumah. Eh, lai rumah di situ. Wewen baru pertama gabung jo Bang Pade kayaknya ya. Oh, iya. Dila, salam kenal dari Bang Pade sampai bergabung di Radio Harau. Iya. Patang ko lai Abang Andre caliaknyo di YouTube. Di ma? Di YouTube tu. Di YouTube. Ya. Itu Bang Pade ndak bacaliak tapi tu. Aduh, hah? HP adiak. Oh, pakai HP adiak. Iyo. Iyo. Kalau kini Bang Pade siaran, bisa caliak Bang Pade sadang siaran gitu, ha. Ndak ado, awak tu biaso yo. Adilah. Lagu ciek, Bang. Yang ma lagu dek Wewen? Isak di Ujuang Tangi ado, Bang? Isak di Ujuang Tangi, Zaskia Rayani ya. Yo. Lai. Ai ciek. Alah ciek ciek. Hah? Alah ciek ciek. Alah, Bang. Ya wana. Alah. Nende. Salam ka abang ya. Makasih, Wewen. Bang Andre. Yo. Bang Lalu. Jelin, Rezi. Salam kenal dulu sadan. Salam kenal kembali. Selamat bergabung di Harau FM ya. Ya. Adi. Tu ado kawan di Salo Bukittinggi, Bang. Yang ulang tahun tanggal 8 Agustus. Berarti 2 hari lai? Iya. Iya. Oh, selamat ulang tahun lebih duluan. Jadilah. Ediawati namanya, Bang. Nyo lai mandanga agak itu? Lai. Lai, iyalah. Selamat ulang tahun untuk Ediawati ya. Iya. Masih ada salamnya? Bang. Dah. Alah. Oke lah kalau begitu. Ditunggu lagunyo, Wewen. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wewen di Batusangka, di Ampalu Kecil katanya ya. Iyo, kalau ndak di Ampalu ten, Ampalu Loban nih. Dodi di situnyo. Dodi lai mandonga agak, eh. Indak agak deh ya. Ya, Bujorong Dodi lai nak mandonga deh Bujorong. Jadi, selesai kito magunjiangannyo ya. Ndak lah. Masa Dodi ka dibagunjiang ya. Ini aniang-aniang berhadiah tu Dodi tu. Pura-pura nak mandanga, eh, ternyata ya. Iya. Selamat malam dulu untuk sia kini ko, eh? Untuk, tunggu sonta lu. Untuk Revi di Terantang Harau. Bang Ipat lai sehat sajo, Bang? Lai, alhamdulillah. Bapo caronyo nengok abang di HP, eh? Revi di Terantang, salam buat semuanya aja. Spesial untuk suami tercinta. Lai ado di HP, lai bisa YouTube di HP Revi? Ah, kalau lai bapaket Revi, buka lah YouTube, cari channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Ah, di situ nampak tu live-nyo ya. Cigok lah Bang Pade sadang siaran di situ. Wah, Bang Pade dada-dada. Yang sedang online di, online, ya, yang sedang memantau live kami di YouTube. Ya, Balabak Cando Putri Indonesia, Bang Pade nyo dada-dada. Ado Hamdan di Padang Taruk, tapi lah di Pekanbaru kini ya, monitor live YouTube. Salam tu enek bali ya, Hamdan ya. Oh gitu, beda rumah ternyata jo ama jo apa. Ado lo untuk Husnul Mubarak, sampaian salam ambo ka kawan-kawan, Da Erwin, Uni Dewi, Daril, khusus Afri karyawan Pak Haji yang baru sudah resepsi. Selamat menempuh hidup baru, katokan salam dari Usnul dari Pekanbaru yo Bang Padil, katonyo. Jadi, iya, bakirim salam di YouTube, ya. Sia-sia lah manengok kami siaran ko, ha, ya. Iya. Agak-agak jaim rasonyo pado ka siaran kalau lah pakai live streaming, ya. Duh. Biaso pado kadang angkek kaki bagai sia. Ini ndak bisa kami angkek kaki leh. Biaso pakai singlet aja siaran gitu ya. Kini tapaso pado badandan nyo saketek ya. Oh, bodak-bodak. Ndak gai lah. Masa yo bodak-bodak bagai. Ya, cewek-cewek sih yo. Tibo Rezi, tibo Zelin. Bodak-bodak cek lu. Kami ka live di YouTube Bang Padil je. Bodak cek lu. Ande. Padil mah kusam-kusam aja cara. Apa adanya gitu ya. Jan takajuik bodak caliak Padil di YouTube ndak sanak ya. Iya, ndak sesuai ekspektasi dunsanak di rumah. Candu itu bentuk Bang Ipat kironyo. Ado Pak Asaf di Limbukan, Ketua PFRH, salam untuk Padil dan pendengar Radio Harau di masa barado, semoga takaba sehat. Pak Zo tadi basamo Pak Anas di Gaduik, ado Pak Acin di Ketinggian. Lagu Nompang Salah, salam ajo urang nan mintak, katonyo. Selamat malam, Pak Acin. Terus tu ndak bisa Bang ngupil atau yang aneh-aneh di ruang siaran tu doh Bang, ndak piak kali. Kadang lah babodak ya kami deh ya. Ado Yanti di Labuah Basilang. Bang Padil ka kamera lah caliak katonyo. Oh gitu. Adi, konyo ah. Halo. Payah Bang Padil muta-muta badan dia. Mande, ande. Yalah, selamat malam untuk pandangar kito yang live di YouTube ya. Halo. Nah, tanyo, caliak kamera. Kalam ndak sih? Ndak ya. Yalah, kito ka lagu dulu dunsanak pandangar. Rayolah basamo Daniel Maestro, Garah Bagarah. Manyusul lagu yang kaduo dari Zaskia Rayani, Isak di Ujuang Tangi. Garah bagarah asal mulonyo, dari tiap hati tumbuah raso. Patang mambanggang hati bakato, dengan maluhi katokan cinto. Patang mambanggang hati bakato, dengan maluhi katokan cinto. Hati denai dah baitu pulo, taraso lai indak takatokan. Darah jantuang den dak ombak ilo, den arok udah ka maradokan. Darah jantuang den dak ombak ilo, den arok udah ka maradokan. Jikok baitu aja bakato, sanang ati den babungo kambang. Antaro kito aja bacinto, macam duo bulan di paga bintang. Kayuah biduak ka Pulau Pinto, kito balai sampai tujuan. Yang pokok kito sampai batemu, basandiang duo di palaminan. Yang pokok kito sampai batemu, basandiang duo di palaminan. Barakik-rakik kito ka muaro, baranang-ranang iyo ka tapian. Susah ka sanang barumah tanggo, yang penting kito sairiang jalan. Susah ka sanang barumah tanggo, yang penting kito sairiang jalan. Bagarah asa mulonyo, dari tiap hati tumbuah raso. Patang mambanggang hati bakato, dengan maluhi katokan cinto. Patang mambanggang hati bakato, dengan maluhi katokan cinto. Hati denai dah baitu pulo, taraso lai indak takatokan. Darah jantuang den dak ombak ilo, den arok udah ka Kayuah biduak kau di palaminan, nyampang kok kiri sambiang duo di palaminan. Barakik-rakik kito ka muaro, baranang-ranang iyo ka tapian. Susah ka sanang barumah tanggo, yang penting kito sairiang jalan. Susah ka sanang barumah tanggo, yang penting kito sairiang jalan. Terapi akupuntur Chelsea. Terapi dengan menggunakan jarum khusus melalui kulit tubuh. Di sana terdapat meridian atau titik-titik akupuntur dengan tujuan merangsang saraf agar peredaran darah menjadi lancar, maka organ-organ dalam tubuh dapat berfungsi secara maksimal. Terapi akupuntur ini tidak menimbulkan rasa sakit dan tidak menimbulkan efek samping, juga aman. Terapi akupuntur dapat mengatasi berbagai macam penyakit, antara lain stroke, sinusitis, hipertensi, ejakulasi dini, diabetes mellitus, kesuburan pria atau wanita, dan berbagai macam penyakit lainnya. Datang ke alamat kami, Terapi Akupuntur Chelsea, alamat Jalan Raya Payakumbuh Mungka, kilometer 5, Koto Baru Simalanggang, Payakumbuh, atau dekat Jembatan Lampasi. Kontak person 0812 8770 3728. Ya, hubungi 0812 8770 3728. Buka hari Senin sampai dengan Sabtu, jam 9 pagi sampai dengan 9 malam, dan hari Minggu tutup. Kami juga terima panggilan langsung ke alamat Terapi Akupuntur Chelsea. Tutuiklah pintu muko tu lai, Diak. Tangango juo baru, ha. Ditutuik baa juo nyo Uda lai ko. Pintu tu bana nan belong. Bakambuak pulo lai. Ha, caliaklah ha, plafon rumah awak bagai. Alun 3 bulan bapakai lai. Lah abih digiriak kumbang. Kayu nan rancak sarik mandapekkannyo kini, Diak. Makonyo, pasan molah daun pintu dan plafon gipsum nan ado di Emerald Gypsum, Da. Modelnyo rancak, tahan pulo lai. Meskipun kayu dengan kualitas baik sulit didapatkan, jangan ragu. Percayakan kepada tenaga-tenaga profesional kami untuk mendesain rumah Anda menggunakan plafon gipsum rangka besi jenis foring, hollow, dan BMS. Emerald Gypsum juga melayani penjualan dan pemasangan plafon gipsum, kanopi, pintu WC, super vinyl untuk masjid, kantor, rumah, gedung, dan lain-lain. Jumlah besar dan kecil. Tersedia stainless steel, gypsum board, GRC board, furniture, interior, merek Twinline, Global, dan Jaya Board, serta yang terbaru dan pertama di Indonesia, papan lantai anti gores dengan merek Mercury. Kini, Emerald Gypsum juga menyediakan wallpaper untuk dinding dengan berbagai macam motif, serta kuda-kuda atap atau kap terbuat dari bahan baja yang ringan, anti rayap, dan anti karat. Datang ke tempat kami, Emerald Gypsum, Jalan Soekarno-Hatta, nomor 3, depan kantor Kejaksaan Negeri Koto Nan Ampek, Payakumbuh. Telepon 7010384, Bukittinggi, Jalan Soekarno-Hatta, nomor 100, atau Jalan A. Yani, nomor 88C, Batusangkar, Jalan M. Yamin SH, nomor 20, Malana, Jambi, Jalan Pattimura, nomor 16, Pariaman, Solok, Lubuak Sikapiang, Pasaman, dan Aceh. Emerald Gypsum dipercaya konsumen karena teruji. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe Sport CB Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast speed atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. One Heart. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Dendang Basuki di Harau FM. Lah denai hilangkan isak nan di ujuang tangih, timbul ka dalam aia mato sampai habih. Buliah nak jan nampak bana, hati ko sadang taluko. Buliah jan sampai mangasan jajak tikamnyo. Pai-pai bana, usahlah tampakkan muko. Kok lai ka sanang jo urang nan baharato, bagaluik jo parasaian, di denai alah biaso. Usah dipikiakan bana diri denai ko. Pasanangkan sajo hati jo urang nan kini. Kok isuak dihianati, usah disasali. Karano harato indaklah sasuci cinto, malah tajamnyo bacando pisau nan bamato duo. Kok nak babaliak suruik, ndak ka denai tarimo. Walaupun diri ko masih alun ado nan punyo. Pai-pai bana, usahlah tampakkan muko. Kok lai ka sanang jo urang nan baharato, bagaluik jo parasaian, di denai alah biaso. Usah dipikiakan bana diri denai ko. Pasanangkan sajo hati jo urang nan kini. Kok isuak disasali, karano harato indaklah sasuci cinto. Malah tajamnyo bacando pisau nan bamato duo. Kok nak babaliak suruik, ndak ka den lai tarimo. Walaupun diri ko masih alun ado nan punyo. Soma, jamu tetes pertama dari Indonesia untuk dunia. Soma, berani coba, berani sembuh. Mitra sehat, saat ini saya sudah berada dengan Ibu Sutrimawati yang menderita sakit batu ginjal dan juga kista. Selamat siang, Ibu. Siang. Mungkin Ibu bisa ceritakan tentang penyakit Ibu. Awalnya saya tuh panas dingin selama 1 bulan ya. Ke dokter obat segala macam ya udah. Akhirnya saya ke Cirebon langsung check up seluruh tubuh apa penyakit saya. Akhirnya kata dokter dalam, ibu tuh kista sama batu ginjal gitu. Semuanya nempel di ginjal itu tuh dua-duanya. Jadi saya tuh daripada pikir dipotong kan, jadi saya tuh takut gitu ya. Akhirnya, "Bu, kalau ginjal ibu sempurna, ibu tuh nggak ada masalah dengan ginjal, jadi ibu harus operasi aja. Insya Allah dua-duanya diambil," gitu. Nah, setengah bulan saya diam dulu, takut gitu ya, namanya orang operasi kan cacat gitu. Nah, akhirnya minum obat Soman selama setengah bulan gitu ya. Akhirnya mau dioperasi. Nah, pas dioperasi itu si kista tuh udah hilang, sudah nggak ada. Batu ginjal pun sudah hancur gitu. Pertama kali Ibu coba Soman, apa yang Ibu rasakan? Di badan tuh enak sekali, nggak ada capek-capek tuh udah hilang gitu. Kalau boleh tahu, Ibu coba berapa tetes? 10 tetes, 3 jam sekali. Dengan 10 tetes, alhamdulillah sekarang masalah dengan batu ginjalnya teratasi, kemudian kistanya bisa hilang sendiri dengan Soman ya. Iya. Dan berarti tidak jadi operasi ya, Bu, ya? Iya. Oke, alhamdulillah ya, Bu, ya, berani coba, berani sembuh. Iya. Untuk itu, Anda sekarang harus mencoba Soman untuk merasakan khasiat dari Soman. Soman, berani coba, berani sembuh. Hati-hati dengan barang palsu. Produk Soman yang asli memiliki label harga dan nomor konsultasi Sumatera Barat. Produk Soman yang asli tersedia di studio Radio Haro FM Tanjung Pati. Honda iyo rancak, alat-alatnyo banyak nan manjua di pasa. Apo lai servisnyo, ado dima-dima. Jadi, labiah aman rasonyo mamakai Honda ko. Honda kan lebih berkelas. Gengsi dong kalau nggak pakai Honda. Udah minyaknya irit, pas lagi buat kantong anak sekolahan. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Iyo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. BPJS Kesehatan sebagai sebuah badan hukum publik penyelenggara program jaminan kesehatan bagi seluruh penduduk Indonesia menjadikan peserta sebagai prioritas utama. Kami terus berupaya meningkatkan pelayanan kepada peserta Jaminan Kesehatan Nasional melalui inovasi teknologi informasi. Kami hadirkan layanan mobile JKN, sebuah transformasi layanan Jaminan Kesehatan Nasional yang semula tersedia di kantor cabang dan fasilitas kesehatan, kini hadir dalam bentuk fitur-fitur layanan Mobile JKN. Dengan Mobile JKN, peserta tidak perlu lagi datang ke kantor cabang. Seluruh peserta Jaminan Kesehatan Nasional dapat menikmati layanan Mobile JKN. Caranya dengan mengunduh aplikasi Mobile JKN melalui Google Play Store atau App Store dari ponsel berbasis Android atau iOS. Mobile JKN hadir dengan berbagai fitur yang mempermudah Anda dan menikmati layanan BPJS Kesehatan, seperti fitur peserta, fitur tagihan, fitur pelayanan, dan fitur umum. Pada fitur peserta, Anda dapat melihat informasi peserta dan anggota keluarga, serta mengubah data peserta, antara lain nomor telepon, alamat email, alamat surat, pindah faskes tingkat pertama, serta pindah kelas perawatan. Juga dapat menampilkan kartu JKN KIS dalam bentuk digital serta melakukan pendaftaran peserta baru. Pada fitur tagihan, Anda dapat melihat informasi tagihan iuran peserta, menampilkan panduan pembayaran terhubung ke dalam channel pembayaran, menampilkan nomor virtual account, dan menampilkan riwayat pembayaran iuran. Pada fitur pelayanan, melakukan pendaftaran pelayanan kesehatan di faskes tingkat pertama, Anda dapat melihat histori pelayanan dan memberikan rating terhadap faskes, serta melakukan screening riwayat kesehatan. Pada fitur umum, Anda dapat melihat informasi seputar program JKN KIS, antara lain syarat dan ketentuan pendaftaran kepesertaan JKN KIS, hak dan kewajiban kepesertaan JKN KIS, sanksi-sanksi yang berlaku, serta manfaat program JKN KIS. Pada fitur ini ditampilkan juga informasi lokasi kantor BPJS Kesehatan, faskes tingkat pertama, serta faskes tingkat lanjutan. Di fitur pengaduan keluhan, Anda dapat menyampaikan pengaduan, keluhan tertulis, atau dengan menghubungi Care Center BPJS Kesehatan 1500 400. Dengan gotong royong, semua tertolong. BPJS Kesehatan untuk JKN KIS yang berkualitas dan berkesinambungan. Dengan Mobile JKN, tidak harus ke kantor BPJS Kesehatan. Sekarang, semua ada dalam genggaman. Cik galak, Cik Luri. Oh iyo, mari, Mak. Halo FM, radio kita sama. Cuma ni. Baik, dunsanak pandanga, kita lanjutkan kembali Dendang Masuak Kini Harau FM malam ya. Ditarimo baliak penelpon di 082386041918. Halo, assalamualaikum. Tunggu sabanta. Harau FM. Radio Kito Basamo. Pak Zul. Oh, Pak Dil. Banyak, Pak Zul. Sado pun nan tadanga ajo ni, Pak Dil. Sado pun nan tadanga. Ayo, Pak Dil. Kan lai sehat, Pak Zul? Alah, iyo, Pak Dil. Alhamdulillah. Itu nan paralu. Cuma saku-saku ndak sehatnyo, Pak Dil. Eh, samo kitonyo, Pak Zul. Eh, Pak Dil ajo itu pulo, Pak Dil. Samo kito takahanyo. Lah, samo yo, Pak Dil. Tanggal baranyo, Pak Zul, kini ko? Nah, yo, tanggal sapo, Pak Dil? Tanggal 16, Pak Dil. Tanggal 16 ni dah, Pak Dil. 26, Pak Zul. Eh, 26 lah. Ayolah, Pak Zul, lah tabaliak, Pak Dil. Lah di pangujuang lo ko, Pak Zul. Lah di pangujuang pulo yo, Pak Dil. Dapek aka lai lah kurang-kurang kini. Ya, bialah, Pak Dil, lah. Banyak ajo, Pak Dil. Tapaso saba ajo dah, Pak Dil. Dapek aka lai. Nah, ya. Tapaso mananti bulan baru lai, Pak Zul. Lah jadi awak bali nasi dah, Pak Dil? Alun lai, Pak Zul. Eh, alun juo lah, Pak Dil. Alun lai, ha. Ah, ko lah dokek jam 9, Pak Dil, lah jam bara, Pak Dil, ka makan? Santa lai lah, aman tu, Pak Zul. Apo ko makan aman yo, Pak Dil? Aman yo tu. Ah, lagu lai ciek dah, Pak Dil. Adi, apo lagunyo, Pak Zul? Ah, apo lagu nan ka mintak dah, Pak Dil? Masih banyak lain top 20 kito. Yo, lagu bagara-bagara lah dimintak tu, panas sonta yo, Pak Dil. Ah, tu apo lai lagu ndak ado Pak Zul, Pak Dil, apo, Dil? Alah, yo. Ratu Sikumbang lah dapek ini, Pak Dil. Ratu Sikumbang ndak ado doh, Pak Zul. Ndak ado doh, Pak Dil. Ndak. Ah, tu apo nan ado lai, Pak Dil? Ado lagu sia lai, yo? Nah, cubo sabuik ndak duo, Pak Dil. Ka Rantau dari David Istanbul atau Hari Parintang cako? Hari Parintang cako lah, Badil. Yang di Elsa Pitaloka Bacinto Dalam Mimpi. Jadi itulah, Badil, tu. Tadi kita datang kan, itu Pak tu minta di Pak nanyo lagunyo nan tagak deh. Jadi, lah disiapkan lagunyo. Lah disiapkan. Alah. Salam-salam cik daun pertama sekali untuk Padil, sehat-sehat selalu ya, Pak. Terima kasih, Pak Zul. Nah, salam pulo untuk Pak Nas. Pak Nas kan ni kalau palak ketek je adok kawak apa dia. Alah, kalau galak ketek lah Pak Nas, ya. Alah, nak masuk perdana nyo, kalau palak ketek je nyo kawaknyo Padil. Lah partamo masuk, lah sanang ati tu deh kan. Lagu nak minta pakara-pakara apo nyo Padil. Ya, Pak Nas nyo kan pakara juo Padil. Pak Nas kan alun sobok nyo. Iyo, alun sobok lai jo Pak Nas lai doh. Alun pernah sobok lai. Apabilo tu kan pegang caliak Padil ka radio, Pak Nas. Iyo, datang-datang lah ka siko. Jadi, apabilo Padil siaran cak lain lah tu, Pak. Iyo, datanglah siko. Kalau Pak Nas nyo lai do ndak, eh. Pak Zul dak ado, urang tu payah. Ya kan bisa nebeng Pak Zul jo Pak Nas tu. Lah, iyo, kalau Pak Nas nyo kamari umur bawah. Tu, ayo, kalau ditunggu di radio tu. Nah, iyo. Tunggu radio nyo, Pak Nas. Kapan-kapan datanglah main ka radio. Nah, jadi isuak apo itu bagitu. Mantap. Salah itu ado tak tarang suaro oleh Pak Padil. Itu kalau lah di tampeknyo mangampo, ndak ado sinyal doh, Pak Zul. Cuma suara radio mungkin lah urang. Radio lai. Kalau ndak radio lai. Jadi. Tu salam pulo untuk Mama Nur bagai nan di Batik ya, tu si Inter Edmund tu, eh. Jadi. Abang Andi Terganteng, apo kaba kini? Lah babuek kopi paik dah. Antah, Pak Zul nan tahu nyo deh, Pak Zul biasonyo. Dak tu, Pak Zul dak tu pulo singgah-singgah situ kini lah. Tu mahal ya. Sajak hari rayo alun ado Pak Zul singgah situ. Baa ndak ado singgah-singgah, Pak Zul? Yo, Pak Zul alun ado apo mancari karambia, tantu alun dapek. Oh, alah. Kalau lah mancari karambia, Pak Zul tu tahu tiap sore dia singgah. Lai singgah situ, ya? Tapi mudah-mudahan nyo lai minum kopi paik. Salam ikut dari Yanti di Labuah Basilang, Pak Zul. Salam untuk Yanti di Labuah Basilang. Nah, dulu ketua lai lo mana? Salam untuk siapo, Cik Fadil? Siapo, Pak Zul? Untuk Datuk Kando Judin awak, Fadil. Tapi kabarnyo sakik. Iyo tu kami baliak manjanguk, caliaknyo jo Pak Nas salam bagi, ya, gitu. Baa jaknyo carito? Iyo sakiknyo tu, mungkin mirin talabaan, antah, cuma carito manalepon gawat, tak ado. Ndeh, ndeh. Nah, itu.